sar tulira mah joning rilo ni neng dukpet ni di sapo ni dam tang hala ko ne dit ki biding ta ni poisa be pid nong le ni di sapo ko ala ni ngap kedo babdai la ni la sapo jama biding po pid nong le sikame akit ma chela par chelang bom lo non puta nang kipe ngagla nang pabir jawa la tahun komiti bu bang ha selain pabir jawa pila ale tu chen ira ni ale jomi nang le la tahun komiti pe muni ba khapi nang le nang hang itu ni tum bai ma da kho interview ki pe ni tum bai ma da kho dake ekdam pudam da pote thang dabe interview Bangladesh ke selain itu setiap orang lupa ini tu mereka kisah punit market geding tu saya sama tu ini pakai nak ini pakai nak non ini kamu thasot ali ini sopa konon exam itu na poisa lo Banglang dukan ini tu restoran lo terap tapi ini tu municipal board pengke kita pada abagi yang bipe dang tu municipal board ke dor malong le gua ko therak se di abatai long lo san pasti cuning ro sar nang lita ding ke mesian bang pote langtha nang li sumar son ni tum ke nang tu nang pang thirpi nang iklan bi le tum kipu kang tung ke je la Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Afan la punghalo je nilitum afan la kelong le bainong do an ke rabjin pen nang pinangpo ke damtang 2023 pe nilitum walo ne memorandum pidet sitame nilitum han thang anu nang cewarwe la pen amek pen arset pen tanang lang le la sin non amat ke nilitum ning ki punglo ning ke kanglo la sin nilitum la so strike sitame deng thunang koklo ako jongsi labang so nilitum strike deng pen sitame la son thak thak nilitum han anu nang cewarwe plo tangte ke wangjiar ni bangke an so se si nang ka che song pen strike ta ke thetan ang deng si nilitum deng thujia phan si chisik thullo lasi nili ka chuningri thua bangke alangli Tuliram Ronghang sar prap jin pen nilitum phan nang jin sora la ke long le ana bainong bangke nilitum han prap jin pen nang pipo pusi ning che theglo nilitum ladak non municipal board a chairman ke hai sar Hemsing Teron la pen dak local MAC mate EM Madhuram lekhe phanse tame chuningri loje nilitum las CM aphan nang than pigra nilitum akisung ke boyalam nang pachini pira prabjin pen lahai la non kelong le abai nong ananga papi ji aphan chuningri lo tang nilitum strike nithom doiglo setame lailitum Atuliram Ronghang sar abang nilitum phanang puthuchit town municipality atumsi ke chok che pusi nilitum ban ako nang pitu labang ke nilitum leke chokche kali nilitum jong si chokche plo tangte alang litum copy percent council pen approval nang pinapo alang litum jong si interview nang call ke plo tangte nilitum dak nang kiludun jita akam matawe sitame alang litum nang hang data join si pini nilitum dak nang claim dun lo nang dam dun lo sitame nona bang ke nilitum ban ako lason ako nang ki pitu bang ke la ke ningduk lo si nili karjukang tung lai alang li dak chairman municipal board chairman afanta nili karjukang tunga bangke lalo je dak nilitum revenue tangka do laso revenue tangka setame council long palele detma laso posin nilitum han la CM bangta nilitum hanang pulong pop ma posin nilita kamat hadam thulo sai ka cheklem bangke cheklem ta haipo setame nilitum phana bang nang ma thathe da bangke la kening duk thepi gan lo jung che ma tha chota bangke chokche lasi nilitum la ke claim ke damdak chokamara tum hanta ma tha chat nang ki pusi nili ke ki pugang tung kilo